Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, hari ini kita akan membahas materi tentang rukhsah atau kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sholat jamak qashar. Islam memberikan kemudahan kepada umatnya untuk melaksanakan berbagai ibadah dan amal soleh. Oleh karena itu, seorang muslim tidak boleh meninggalkan sholat dalam situasi apapun, tak terkecuali dalam bepergian. Hal tersebut telah tertuang dalam Quran Surat An-Nisa ayat 101. Ketentuan sholat jamak dan qashar. Yang pertama, ketentuan sholat jamak. Sholat jamak artinya sholat fardu yang dikumpulkan atau digabungkan dalam satu waktu. Sholat jamak boleh dilaksanakan pada waktu sholat yang pertama atau waktu sholat yang kedua. Para ulama membagi sholat jamak menjadi dua macam, yaitu sholat jamak takdim. Sholat jamak takdim adalah menggabungkan dua sholat fardu yang dilaksanakan pada waktu sholat yang pertama. Adapun contohnya yaitu sholat maghrib dan isya. Begitu juga sholat zuhur dan asar dilaksanakan pada waktu zuhur. Jamak takdim dapat dilakukan sebagai berikut. Pertama, berniat sholat jamak takdim. Kedua, sholat fardu yang pertama dilaksanakan terlebih dahulu, lalu sholat yang kedua. Ketiga, mengerjakan kedua sholat secara berurutan. Sholat jamak takhir. Sholat jamak takhir merupakan dua sholat fardu yang digabungkan dan dilaksanakan pada waktu sholat yang kedua. Contohnya yaitu sholat zuhur dan asar. Itu dilaksanakan pada waktu asar. Begitu pula dengan sholat maghrib dan isya dilaksanakan pada waktu isya. Seseorang dapat mengerjakan sholat yang kedua lalu sholat yang pertama, atau sholat yang pertama lalu sholat yang kedua. Jadi, tidak ada peraturan atau syarat tertentu. Sholat jamak takhir dapat dilaksanakan dengan cara berikut. Pertama, niat jamak takhir pelaksanaan dua sholat berurutan. Kedua, tidak dikelilingi oleh kegiatan lain. Caranya adalah setelah sholat asar langsung melaksanakan sholat zuhur. Ketentuan sholat qashar. Sholat qashar merupakan sholat fardu yang ringkas, yaitu meringkas dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Qashar juga berlaku untuk sholat zuhur dan asar dan isya. Sholat maghrib dan subuh tidak boleh diringkas. Ketentuan sholat jamak qashar. Sholat jamak qashar adalah mengerjakan dua sholat fardu dalam satu waktu sekaligus, meringkas rakaatnya yang 4 menjadi 2 saja. Contohnya yaitu sholat zuhur 2 rakaat dan sholat asar 2 rakaat yang dikerjakan dalam waktu zuhur atau asar. Sholat jamak qashar terbagi atas 2 macam lagi, yaitu qashar jamak takdim. Contohnya adalah sholat asar 2 rakaat dikerjakan pada waktu zuhur bersama dengan sholat zuhur 2 rakaat. Kedua, qashar jamak takhir. Contohnya adalah sholat zuhur dan asar masing-masing 2 rakaat dikerjakan pada waktu asar. Tata cara sholat jamak qashar. Sholat jamak takhim zuhur dengan asar. Yang pertama, harus memenuhi persyaratan untuk melaksanakan sholat jamak. Yang pertama, sholat diawali dengan iqamah. Kedua, melaksanakan sholat zuhur 4 rakaat diawali dengan niat untuk sholat jamak
takdim pada waktu takbiratul ihram. Ketiga, niat sholat jamak takdim ketika takbiratul ihram. Niat sholat dilakukan di hati. Pelafalan niat dapat diawali dengan menggunakan kata usolli sebelum takbiratul ihram atau langsung dilakukan tanpa kata usolli. Contoh lafal niat zuhur pada waktu zuhur adalah usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin majmu'an ma'al asri jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Melaksanakan sholat zuhur 4 rakaat sampai salam. Setelah salam langsung berdiri untuk melaksanakan sholat asar 4 rakaat yang didahului dengan iqomah dengan niat sholat jamak takdim. Berniat sholat asar ketika takbiratul ihram. Usolli fardhal asri arba'a raka'atin majmu'an ma'al dhuhri jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Melaksanakan sholat asar 4 rakaat seperti biasa sampai malam. Jamak takdim maghrib dan isya. Memenuhi persyaratan sholat jamak. Sholat diawali dengan iqomah. Melaksanakan sholat maghrib 3 rakaat diawali dengan niat untuk sholat jamak takdim pada waktu takbiratul ihram. Adapun lafal niat sholat maghrib adalah usolli fardhal maghribi 3 raka'atin majmu'an ma'al isya'in jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Melaksanakan sholat maghrib 3 rakaat sampai salam. Setelah salam langsung berdiri untuk melaksanakan sholat isya 4 rakaat yang didahului dengan iqomah dengan niat sholat jamak takdim. Berniat sholat isya jamak takdim contohnya adalah sebagai berikut. Usolli fardhal isya'i 4 raka'atin majmu'an ma'al maghribi jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Melaksanakan sholat isya 4 rakaat sampai salam. Sholat jamak takhir asar dengan zuhur. Asar 4 rakaat. Usolli fardhal asri 4 raka'atin majmu'an ma'al dhuhri jam'a takhirin lillahi ta'ala. Lalu sholat 4 rakaat zuhur. Usolli fardhu dhuhri 4 raka'atin majmu'an ma'al asri jam'a takhirin lillahi ta'ala. Tata cara sholat jamak takhir zuhur dengan asar hampir sama dengan jamak takdim. Perbedaannya adalah pada niat. Jamak takhir isya dengan maghrib. Sholat isya 4 rakaat. Usolli fardhal isya'i 4 raka'atin majmu'an ma'al maghribi jam'a takhirin lillahi ta'ala. Sholat maghrib 3 rakaat. Usolli fardhal maghribi 3 raka'atin majmu'an ma'al isya'i jam'a takhirin lillahi ta'ala. Pelaksanaan sholat jamak takhir isya dengan maghrib hampir sama dengan jamak takdim. Perbedaannya terletak pada niat. Tata cara sholat qashar. Pelaksanaan sholat qashar adalah sebagai berikut. Memenuhi persyaratan sholat qashar. Sholat diawali dengan iqamah. Berniat sholat qashar. Mengerjakan sholat yang semula 4 rakaat menjadi 2 rakaat, kemudian salam. Niat sholat qashar. Lafal niat sholat zuhur qashar adalah sebagai berikut. Usolli fardhu dhuhri raka'ataini qashran lillahi ta'ala. Kedua, lafal niat sholat asar qashar adalah sebagai berikut. Usolli fardhal asri raka'ataini qashran lillahi ta'ala. Ketiga, lafal niat sholat isya qashar adalah sebagai berikut. Usolli fardhal isya'i raka'ataini qashran lillahi ta'ala. Cara sholat jamak qashar. Sholat jamak takdim qashar zuhur dengan asar.
usalli fardhu dhuhri rak'ataini qasran majmu'an ma'al asri jam'an takdim lillahi ta'ala. Niat untuk sholat jamak takdim qasar. Usalli fardal asri rak'ataini qasran majmu'an ma'al dhuhri jam'an takdim lillahi ta'ala. Niat sholat jamak takdim qasar. Adapun persyaratannya, yaitu memenuhi persyaratan pelaksanaan sholat jamak dan qasar. Sholat diawali dengan iqamah, melaksanakan sholat maghrib 3 rakaat diawali dengan niat untuk sholat jamak takdim qasar. Setelah salam langsung berdiri untuk melaksanakan sholat isya 2 rakaat yang didahului dengan iqamah. Yang ketiga, melaksanakan sholat isya 2 rakaat sampai salam. Sholat jamak takhir qasar zuhur dengan asar. Pelaksanaan sholat jamak takhir qasar hampir sama dengan jamak takdim qasar. Perbedaannya terletak pada niat. Niat sholat asar pada waktu asar. Usalli asri rak'ataini qasran majmu'an ma'al dhuhri jam'a ta'khiri lillahi ta'ala. Niat sholat zuhur pada waktu asar. Li fardhu dhuhri rak'ataini qasran majmu'an ma'al asri jam'a ta'khiri lillahi ta'ala. Sholat jamak takhir asar maghrib dengan isya, pelaksanaannya hampir sama dengan jamak takdim qasar. Perbedaannya terletak pada niat. Niat usalli fardal isya'i rak'ataini qasran majmu'an ma'al maghribi jam'a ta'khirin lillahi ta'ala. Ini sholat isya pada waktu isya. Usalli fardal maghribi 3 raka'atin majmu'an ma'al isya'i maqsuratan jam'a ta'khirin lillahi ta'ala. Ini niat sholat maghrib pada waktu isya. Dan yang terakhir adalah hikmah sholat jamak qasar. Yang pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan atau keringanan kepada umat Islam untuk melaksanakan sholat dalam perjalanan atau musafir. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memudahkan bebannya bagi kita. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan semangat pada umatnya untuk tetap melaksanakan sholat dalam keadaan apapun. Yang keempat, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan perasaan tenang karena sudah melaksanakan sholat yang merupakan kewajiban. Itu saja yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.